1,5 kilometer itu angkanya 1,5 miliar. Nyan meunyoe dalam peunan jih, taksiran harga aspal. Pertanyaan di hari ini adalah, berapa tahun sudah masyarakat Padang Luas tidak merasakan jalan aspal 1,5 tahun? Nan lôn tuan Romi Saputra, insya Allah jinoe menjadi koordinator daerah Partai Demokrat peuet boh kabupaten, Abdya, Aceh Selatan, Subulussalam dan Singkil. Maka jih insya Allah lôn tuan ditempatkan pada nomor urut 1 dalam kompetisi caleg zai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebelum makcik lôn, kakak-kakak lôn mandum, ayah-ayah lôn mandum menjawab, teuntèe peta keseluruhan kekuatan DPR Aceh nyoe lôn na kalkulasi keudroe-droe. Artinya, meunyoe 42 uroe nyoe menjelang 14 Februari, lôn hana yakin akan terpilih dalam sembilan, lôn pike meunyoe taék DPRA nyoe kon vitamin. Nyoe Padang ka 6 kilo itu, cik. 6 kilo ka itreun Padang, tapi tentu segala sesuatu usaha, ikhtiar, perjuangan untuk menjemput kemenangan karena niat hati yang baik, saya yakin seyakin-yakinnya usaha tidak akan mengkhianati hasil. Kalau janji uroe nyan hana teupat lom ngon masyarakat tanyoe, ndak layak lagi, siapa pun dia ndak layak lagi untuk kita pilih dan kita berikan amanah. Siapa pun dia. Apalagi nyoe lôn peugah peta politik sebenarnya. Apalagi kalau calon DPR Aceh yang mimpinya hanya menjadi anggota DPRA biasa. Anggota DPRA biasa itu kebijakan, kemudian kemampuan dia membawa anggaran u daerah itu sangat-sangat terbatas. Kiban cara ijak ban peuet boh kabupaten nyoe meunyoe ijok aspirasi hanya 6-7 miliar. Sementara dia tidak punya kekuatan di internal partai politik. Hana kekuatan dia. Uroe nyoe hana bisa tapeunuh rakyat. Péng Aceh nyan, péng APBA nyan sebesar 17 triliun péng APBA. 17 triliun uang APBA itu diperuntukkan. Nyoe harus taberikan garansi bak masyarakat. Nyoe ban jeuet keu DPR ka lagèe dipotong peumimpin. Oh, masih? Oh, kan? Oh, nyan toh menang nyoe. Jeuet peugah baru. Hah? Meunyoe meunang anggota DPR tapiléh, kemudian tajok tanggong jaweueb jalan nyoe. Nyoe lakèe meu'ah lôn hana kuturi soe meunang. Hana lôn turi soe meunang. Dah, meunyoe tajok tanggong jaweueb jalan nyoe hana ipeugöt seulama 5 thôn jiduek, maka tamong gampông tanyoe pih han jeuet deh. Nyan meunurot lôn. Beutôi hana meunan? Bèk han jak pakat piléh lom, timpang jih han tamong lé gampông tanyoe. Beutôi hana? Nyoe kan harus tegas dia penyampaian. Politik nyoe, nyoe lôn lakèe meu'ah cit. Meunyoe seunyum, seunyum. Meunyoe marit fakta, fakta. Meunyoe marit tegas, tegas. Hana lôn kheun ureueng. Ipeugöt tanggul kungkung baru, jak péh-péh dada seolah-olah hebat. Tidak. Meunyoe kungkung baru nyan hana pakai kon péng aspirasi jih tapeugöt. Ndak. Lôn paham, karena lôn pernah menjadi pimpinan DPR di Abdya. Paham bagaimana regulasi anggaran, muphom lôn. Meunyoe tabangun péng aspirasi tanggul kungkung baru, nyoe tanyong bak lôn, hebat nyan Romi Saputra? Ndak, bodoh menurut lôn. Pakon lôn peugah bodoh? Meunyoe kungkung baru nyan jeuet tapeugét ngon péng reguler tadi, hana payah péng aspirasi. Meunyoe péng aspirasi, peue nyang yang sedang dihadapi oleh masyarakat kita hari ini. Dua fakta yang sedang dihadapi. Pertama, nyoe harus neuakui, lôn akan prioritas apabila Allah izin. Pertama, tingkat pengangguran masyarakat kita semakin tinggi. Betul hana? Nyan nyang ban tamat kuliah hana dapat kerja. Kok, kan? Nyan ditambah pun lagi keuneuk meunikah, ka lheueh meunikah ka trép teunamé, tapi alheueh nyan bak tamita bu inong pih susah. Kok ya? Yang kedua, tingkat ekonomi masyarakat kita semakin sulit setiap hari. Betul tak? Nah, ibu-ibu misalnya. Nah, kadang-kadang lakèe meu'ah, murid tidak dalam rangka merendahkan siapapun. Alhamdulillah, ibu-ibu. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak, nyoe surat nyang geuteuken lé Bapak Roni Saputra. Dua rangkap, nyang saboh untuk Bapak Roni Saputra, nyang saboh untuk pegangan tanyoe masyarakat Padang Luwang. Ibu-ibu, tulông duek ureueng siat. Ibu-ibu, mohon duek ureueng siat.